ia taruai mo si fia pa ia pa mene ia o se taimi le ori nei ua fa mo tu va e se tuai le fionga o te mai tai Palemia ma mo Fonotaga fa va malo o le mai ai o tatu malo longa tau nei e tu muri ese mai ai tatu tau manga mo le tapena ina o lona fio atu fa mo o tatu malo mo atu no mau e ele manatu o le afa ele leo Fonotalai e fai mto fa mo o tatu maota o tatu upu tau ma vai fa manuia tuai fa nga malanga lana fionga te tai o malo lo fionga te matai Palemia o leo o fonga lo i o tatu maota nei e meisi o le fa fonga tapo i mai Samoa e fa mo o lo fionga mo Fonotaga ia tunu mamau i se taimi o le au nei e lava te tonu o e fa manyanga le tua i lo vala wina o fa o penga ina fo i mai le langi lo finangalo o leo o se e malu le sa o le pulang fa tonu e ala i lau fa tonu fo lau leo la motu mal taula tu lo saun fo lau atu mo tunu mamau e ui lea e leo tu la fo ina e le tatu maota ma le tunu e ala i tau sanga mo lia i le tua i le au mane po lo tu mai ai matangiolo o nei aso man fa moe i tatu la lafo i le tua fuafuanga uma o na o ia o lo iai manuia ma le poto ia fa to fa mai le langi lo finangalo o wai le fengo fie fai le vao malo a fenga ele la langi ma le tele fa fita auli i le nei vai tau e iei pere fa unga mana le tua i lau fionga ne ia tutupu pea matangi liu o le safo lau o lau to fa lele ia fa pena fo na iei lan fa malo longa ia maua pea lo malosi fa fuina ia sili la le anganga e tafta funga iai lo finangalo o le talo tau ia to la wapi lo na anganga ia la uma o le awia mo mori fi le mu atu lo soifua i fa moenga mo mo se ai o le tapo inga Samoa a se vi inga o le tua la matu talo mo tu iatu e tua o le panga tu iatu mo le panga i lo o le faiva a lo fangia le tua ia tatu tau ma vai lo na lofa ia tatu toi fe lo fo i fia i lona a alfa lo loa ia manuia tele lau whainga malanga. Awa fionga le whangawhitarai o na ua tātou o mai taimi o tātou malo longa o le foi ua saunoa pa malamalama lau fionga i le whangawhitarai e tu sai malo to e sea whawhitai tele mo le tāpua inga ua whoresia ia ma le tua tupea i lumo le ali le whamoe ina ia sao mauli ia le whainga malanga. Ona o lea ua tā ua i whaamaumaunga le tātou fono le tuua o le tunu. Tau ia na mātou wha ali atu ma le whaaloalo. O le whainga malanga le nei e malanga i Peritania, i Lonetona, i mata upu tau mālo le tau pulenga. O Samoa i le komiti e tau o le Commonwealth Ministers Action Group, mai o le ase e atu e whaimata i te fono, mai o se komiti la ititi leo minista o le vai fafo e ngafa ma ta upo e tula i mai le taimi ma le taimi. I lui tau ina ai ia whainga whaavae a malo le tau pulenga, a mai se lava pulenga wha demokrasi. O le ngā duenga lea le komiti lea. E so ai ma le Fonotaga minista o le vai fafo a malo le tau pulenga. O le whailonga ina fo i o le aso whaapitoa o le Commonwealth ia ma waile ava noa e whataltala noa ai ma le ofisa tūtu tonu o malo le tau pulenga i le tātou tāpenanga mo le usu ngā fono a taitai o le tau pulenga i le tausanga luafe lua sefulfai le masina o Oktopa. I le toi taliu mai e a fea i Australia i le valaulia aloa ia le malo Australia e lima aso o lea siasinga whaavao malo mauai fo i awanoa e whaataltala noa ai ma tā upu o le tātou whainga paanga ma le malo Australia. Ia mai o le whamoemoe nā whaftai i laua fionga i le whangawhitalai mo whamanuianga. Ia mātou te whapea atu foi.
ia manuia le whaawawina o le tātou ngā tuenga, ma le whaamuri. Ia o loa whio atu la ai ngā kapineta, me whio ngai le sui Palemia. Lango sua, i le ngā tuenga whaawau e pe ona iai le tātou mata upu o lo whanga solo. Manu te leina i fuafuanga o le Fonotaga, toe te liu mai. Ia, maua isi awanoa tātou te toe mafutai e tau awe le tātou ngā luenga e pe o le tātou walawina, whawhitai tele. Alo, whawhitai, malo malele, lau whionga le maitai Palemia, ia le fu whaafonga maua le po i o le mauta, ia mese fu le whaafonga mai le atunu, ia le autu, ma le whaamoe moe o le tō sea, ia mai tātou tunu, me lea, ia, le whaamanu iatu tātou Palemene, whaamanu iatu fo i lea le tātou tunu, i manu ia whainga malanga. Whaatai fo i lau whionga le whangwhitalai, ma ua inisi o Saunoaga le tātou Fonotaga le nei, ia whina ngalo o whaaria o sui, ia ua toe taliu mai, ia isi i ngā sailinga mādosi i New Zealand le amatanga o le tausanga. Whaatai tele i lau whionga, ma le mamalu o sui o le Palemene, mo tālu sanga si tia, ia whaatai le alofa o le atua ua au ngātonga whitinga fo mai, ia toe whaafo ina mai le malosi, whaatai te lava. Ona whaawa wailea o sa mātou whaamatalanga lau whionga i le whunga whitalai. O te tōlaulauina tali e le malo e whaatitau i whautuanga le komiti o vaenga tau le vai whalo ai. E peo na wholosia manino nei e le taitai whono. O le whautuanga mua, e sirsila i le whausia o se whainga whaavai, mo whaamanuianga o tangata whainga aluenga ua i u le au nanga, li taia, besili atu. Ina ia mawhai o na maua se 10% o le au whai o lana la fonga, na o ina talu o na whainga aluenga, o le tali. O Mataafa i oi autu o le whaala popitonga o lo iai lea i tūla fono o tau i mwhaala velave whaafua sei, a whaiva se lau valuiva, ma ona tūla fono o toe teu. E moni e le o iai se vaenga o nei tūla fono, e mawai ni whaamanuianga o tangata sa whainga ruenga a ua li taia, a wā o lo o iai le isi tūtino o le malo o lo o ngafa malea whaamanuianga. Ia e peitai, o le a tuina atu le whautuanga i le ofisa o le loia sili a le malo, mo le ilo i longa o se teuteunga o le tūla fono o taui mo whaalavelave whaafua sei, e tanga iai e whaamatu atu se pasene mo i lātou o li taia e pei ona whautuaina. O le whautuanga lona lua, e whatatia nisi fuafuanga mta iala, mo ana por kalame whaalawi loa, mo ngā luenga whaatino, ina ia whaawawina pēr le tuina atu o nei au nanga i le nei vai tau o whamai. O le tali, e whaawau ngā luenga whaalawi loa, o le saunga le mu, e peo na fuafuaina mo so se tausanga whaare tupe, ona o se tasi le nei o ngā luenga patino, ale whaala potipatonga. O loo muli tai foi i tai ala mo porkalame whaalawi loa. E whaonga ina ai ala leo po le tio ma la ata po televisi. O loo anga i whatasi foi le ACC ma ana paanga i le whaalawi loa o le saunga le mu e pei ona iai le pepa o whamtalanga o loo whapi atu. Whautuanga lona tolu. E whaamalusia le tuina atu o whasoasoani. I nisi o i tiutino, ma mtanga luenga o lo lātou whaatino ina le puipuinga o le saunga le mu, mai whaalave whafua se. O le tali ala malo, o le tala whaatatau o le tupe luafe sifuluiva, luafe luafulutolu. Ma fuafuanga o ngā luenga whaatino ala whaalapotonga i tausanga uma. O loo iai fisoasoani tau tupe, ale whaalapotonga i ana paanga, ma isi tūtino o le malo i ngā luenga e una i ai le saunga le mu, ma puipuinga mai whaalavelave whafua se. O nisi nei o ofisa o le malo, ma whaalapotonga tū ma oti, sa fisoasoani i ai le whaalapotonga. Ma tā ngā luenga o pisinisi ala manuia ma leipa, ma tā ngā luenga o ngā luenga whela ua inga,
Mātina e titeli. Na tāngā luenga o leo leo, whale pui pui, ma le toe fuataina. Na tāngā luenga o le soifua māloloina. Na tāngā luenga o le tupe, mo le fisosoani i le tala o le tupe. Pulenga o whelaua inga i lunga o le lau ele ele. Pulenga o tinei mū, ma whalavelave tutupu whaafosei. Pulenga o Ta'alonga le Pasifika. O le Spinal Network of Samoa. O le tiolu api, whamo i mawhao, Ta'alofa whamo, ma le iSpy, whamo walifitu tesima le lima, ia ma televise o le TV1, SBC, o le TV Wha, upu mana, ma le TV Valu, a le Universite. Ia e talitonu le anganga o le atatou ngalu lue pea, mo se Samoa saunga le mu, ma le manuia i le lumana. Lo whaloalo la ufionga.